Sko, akkilesar hæll bankakerfisins hér heima þessi. Afskriftir eru leynilegar. Þeir sem að stjórna bönkum geta lána vinum sínum eins og þeim sýnist og afskrifa lánin þannig að það ógerningur að komast að þessu. Og ég veit þetta vegna þess að ég leta rannsaka þetta árið að gefnu tilefni og fremstu endurskoðundur landsins sögðu mér því miður það ekki hægt að ganga úr skugga afskriftir því að þær eru leynilegar. Og þá sjáum við hvers vegna óheiðalegt fólk sækir svona grimmt eftir því að eignast banka og hafa umráði yfir bönkum. Þetta þýðir raunverulega að þeir sem að stjórna bönkum geta gefið peninga. Nákvæmlega.